Hmasa bik in sunglawi tukmi caan ṭha a kan zaangfaktu kan Pathian min thangṭhat um ko seh. Bawipa cungah kai lawm i cun Khrihfabu ṭuanvo ngeitu pastor vialte siseh, cun khuakhan laireltu Khrihfabu nan dihlak cung zongah lawmhnak chim cawk lo ka nei. Cun thawngṭha biatak ngai dingin caan pek in tuzaan ah hika hmun a rami nan dihlak siseh, cun online a kan telpitu siseh, nan cung zongah hlei in kai lawm. Nan i ruahchan ning tein Bawipa nih Thiang Thlarau thawng in le a biatak thawng in na nunnak thazaang thar in pek seh law thlarau lei ah nun thlennak ṭhangphawhnak taktak Bawipa nih thluachuah in pek ko seh. Na rat ning in si ti loin na kir lei ah cun hlawknak nganpi he Bawipa nih in tlungter ko seh. Atutan hi ṭhangphawhnak a si bantukin revival lei hoih deuh in khan thazaang kan pek lai i kan cawnpiak lai. Zan khat nu zan khat kan chimh lai dingmi hi a van i pehtlaih deuhmi si lai. A hmasa bik in ṭhangphawhnak tiah kan ti i Laimi nih cun Mirang nih cun revival tiah khin an ti tawn i hau cu kan theihmi si. Ma cu revival timi biafang he pehtlaih in tulio kan dirhmun le kan herh ning zia revival sullam tawite ka von langhter hmasa lai i cu hnu ah tuzaan i thazaang pek kan timhmi Pathian bia he pehtlaih in ka von kalter lai maw. Revival ti biafang cu nan theih cia bantukin revive timi bia in a von thawkmi si. Anih nih cun revive timi cu nunter ṭhan tinak sullam kha a si. Khi a thi cangmi kha nunter ṭhanmi kha revive tiah khin an auhmi cu a si. Cu bia ning tein Pathian hmai ah khin thlarau lei i a piangthar lomi Jesuh a nei lomi cu thlarau lei ah mithi a si. Thlarau lei ah mithi a si caah cu bantukin a hrin ṭhan lomi thlarau lei a thimi kha Jesuh Khrih a von co tikah Pathian mithmuh ahcun a thimi thlarau kha a nun ṭhan. Cucu zong cu revival ti khawh a si, a rak nun ṭhanmi kha a si. Kha ve bantukin khamnak co lomi, khamnak a von co i hmuhmi ṭhangphawhnak kha phunkhat cun cheukhat cu khamnak an co cang. An piangthar a hmaan, Thiang Thlarau an co cang. Sihmanhsehlaw a ruang phunphun ruang ah khin chunglei ah cu an co ciami ṭhangphawhnak cu a thi ṭhanmi tampi a um. Timote kuahnihnak a ngan pakhat relnak paruk ah Paul nih Timote chimmi cu na lu cung i kut ka chuan i na rak hmuhmi thlarau laksawng kha nungter peng tiah khan a chim. Nungtir peng a ti caah a thi khawh tinak cu a si. Ka van chim duh cemmi cu a piangthar ciami tuzaan a rami chung siseh, online ngaimi chung siseh, kan chunglei ah Jesuh cu kan nei ko, nan chungah Jesuh nan nei, na piangthar cang nain chunglei ah a thi cangmi tampi na nei men lai ti ka zum ko. Tahchunhnak ka van chim lai. Cheukhat cu lawmhnak a thi cang. Cheukhat cu hnangamnak a thi. Cheukhat nun ah daihnak a thi. Cheukhat nun ah dawtnak a thi. Mah caah pei Pathian cung zongah Jesuh cung zongah dawtnak lungthin an nei ti lo. Lawmhnak a thi cang caah a nun ah khin a rocar tuk i lawmhnak daihnak a nei ti lo. Cheukhat nun ah lungthawhnak a thi cang. Thlacam lungthawhnak a thi. Bible rel duhnak lungthin a thi. Pathian lei thlarau lei karhlan duhnak lungthawhnak a thi cang. Minung hi huam lo bu in tuahmi nekchom in tuahmi cu aa theih ngai dakaw. Thlacam zong nekchom in tuah, lungthin tel bak loin pum zong in nekchom in kal, thawngṭha ngai zong in nekchom in ngai, huam pah lo, lungthawh pah lo. Thlarau lei karhlan timi zong hi a kal lo ṭha lo ti hrawnghrang pastor mithmai zo ruangah maw Khrihfabu mithmai zo ruangah maw ti bantuk men in huam bak loin tuahmi hi cu aa theih pah ko i lungthin tel bak lo cu lungthawhnak a thi cang. Sile in hal ve ning law nang te thlarau lei na kal hlan duhnak na lungthawhnak hi a thihnak zeitluk a sau cang. Zarhchiat cu nai pum len ko lai. Sihmanhsehlaw khai nai pummi kha lungtho takin Bawipa thangṭhat duh ah thlarau rawl ei duh ah biakinn na rami maw si silole a zarhpi ni pei si ko cu ti bantuk men i a phung bantuk men in dah biakinn hi na ra tawn timi nanmah te nan thei ko lai. Na lungthawhnak a thihnak zeitluk dah a sau cang. Na lunglawmhnak a thihnak zeitluk dah a sau cang? Chunglei hnangam daihnak a thihnak zeitluk dah a sau cang timi nanmah cio te nan thei ko lai. Cheukhat cu a rau tu cu a kum kum bang si cang lai hi. Cheukhat cu COVID hnu nihin tiang i a ṭhang kho ti lomi an um lai hi. COVID lio sin tam tak kan thinlung kan sining a kan hrawh tlawmpal ah Kawlram ah Kawl ralkap nih aana an ting. Cu thawngpang chiat ruangah hin ai peh thluahmah i macu kong he pehtlai in siseh, kanmah US lei na umtu zia ruangah siseh, thlarau lei na lungthawhnak, thlarau lei i na lunglawmhnak a thi bak tiah mi cheukhat cu nanmah tein hmu ko lai. Cucaah tunai ka van chim bantuk in a thi cangmi pawl kha nunter ṭhanmi kha revival taktak cu a si. Hallelujah! Lawmhnak a thi cangmi kha lawmhnak an co ṭhan. Hnangamnak a thi cangmi kha hnangamnak an co ṭhan. Daihnak a thi cangmi kha daihnak a nunnak ah a um ṭhanmi kha revival a si. Dawtnak thi cangmi nun ah dawtnak a thar in Bawipa nih toihpiakmi kha revival a si. Hallelujah! Cun ti revival ah hin Bible chungah siseh, a tuanbia in kan zoh zongah siseh, vawlei chan kal ning maw, cun atu kan chan zongah siseh, ka zoh tawn ah keimah pumpak cu ka hmuh ning cu cheukhat cu a Khrihfabu ningpi bak in a revival a tlungmi ka ti lai maw, revival a cangmi zong a um ko. Khrihfabu ningpi in cu hmunpi ah, cu biakinn chungah a rami paohpaoh cungah Bawipa nih Thiang Thlarau a toihpiak i a tak in ṭhangphawhnak comi zong an um ve. Cutu cu a ningpi in ka ti duhnak. Nain cheukhat cu kha bantuk in Khrihfabu ningpi kha si loin pumpak pakhat cio kizapi ca si loin cheukhat caah anih cu Thiang Thlarau nih a tongh i anih cu Thlarau nih tongh lo ti bantuk in khan zapi cung i toihpiakmi a um i pakhat hnih cung i revival tlunmi zong a um ve. Cun revival a tlunnak hmunhma ka zoh ṭhan tikah hi biakinn chung lawngah a si hlei lo. Biakinn chung zongah revival a um bantukin mah tein inn um lio zongah revival a cangmi zong ka hmuh bal ko. Family cheukhat ah anmah family thlacamnak te ah a fapa lungkhon tukmi, Pathian zeirel lomi, chim hrim kho lomi a fapa cu family chungkhar thlacamnak ah ai thleng bak i family thlacamnak ah revival a tlunmi zong Laimi lakah ka hmuh balmi an um tak ko. Innchungkhar zongah revival a tlung khawh. Pumpak pakhat te zong i um lio caan zongah revival a tlung khawh. Cun ka hmuh balmi minung pathum bak cu rian ṭuan lio bak ah Bawipa nih a thlarau tuipiakmi zong ka hmuh ko. A mak bak ko. Sihmanhsehlaw ka van chim duh cemmi cu a hmunhma kha biapi ah si loin a biapimi cu hi revival tiah a umtertu hi Pathian lawnglawng a si. Kan Pathian nih Jesuh Khrih thawng in a umtir i a thlarau kan peknak cu amah Jesuh thawng si bantukin nun ṭhangphawhnak taktak, nun a kan thlentu, a thimi nunter ṭhantu cu Thiang Thlarau rianṭuannak thawng a si. Cucaah tuzan ah siseh, kan Khrihfabu ah siseh, revival kan herh taktak. Pumpak nun zongah nan herh, nan family cio zongah nan herh, cun Khrihfabu ningpi zong kan herh. Revival kan herh. Revival lo in cun ti a phung in cun kan kal peng khawh ko lai nain lungthawhnak pakhat ma um lo. Nek chom in kal i tuahmi hi cu a phung in cu a van tlamtling ko lai nain cite tel lo hme ei bantuk mi Kawl holh nih cu a pawh tuk. A ya ta um lo, thonhnamnak um lo. Thiang Thlarau chunglei rianṭuannak taktak thawngin, Thiang Thlarau thawngin, Jesuh thawngin chunglei nun thleng i ṭhangphawhnak um hnu i thangṭhatmi hi Bawipa nih a duhmi thangṭhatnak a si. Chunglei nun thlen hnu i Thiang Thlarau thawngin kan comi dawtnak he Khrih ca i pumpekmi kha Pathian nih duhmi cu a si. Cu nun a kan pek khotertu cu Thiang Thlarau lawnglawng a si. Revival kan herh taktak ko. A tlawm bik minung pahnih maw pathum tal thluachuah na pek lai. Tuzan ah na cungah revival um ko seh tiah thluachuahnak lungtak tein vun pek ta. Tuzan ah na cungah revival tlung ko seh kan ti lai maw, um ko seh kan ti hna lai. Hallelujah. Tuzan ah na cungah online ngaimi vialte hna zong thluachuah kan pek hna. Thawngṭha na ngaih lio ah na sining biatak thawng in Bawipa nih fiannak in pek seh law, Thiang Thlarau thawng in na nunnak Bawipa nih in thleng seh law, a thi cangmi dawnnak na ngam daihnak vialte Bawipa nih a thar in nuntirnak in pek ko seh. Nan dihlak cungah Bawipa nih revival taktak. taktak a simi a thi cangmi vialte nunter ṭhan in pe ko seh. Kan dihlak in kan herh. Tutan zarah kai tinhmi cu Bawipa nih chim ding a ka pekmi cu macu kong hi a si. Sile theih haumi cu zeiruangah dah mi cheukhat nun ah revival um loin biafang dang ka van chim si ahcun dam lei panh loin a zawmi zawtnak lei a panhmi ka van ti lai maw, kan zawtnak a ruang negative kha ka van langhter hmasa ta lai. Khrihfabu cu von zoh ulaw tunai ah kan herhnak Thiang Thlarau rianṭuannak ka von chim bantukin Khrihfabu cu hin von zoh usih a zawmi Khrihfabu deuh lawng te an si pah cang lai mi. Khual ka tlawnnak tete ah an sining tete ah kan chimh ning le an umtu ning te ka von ngiat pah hin minung cu aa theih ngai cu. Lungtak tein a thangṭhatmi le chunglei nun bakin Pathian sinin thla a cammi le chunglei nun dawtnak ruang i Bawipa thawngṭha a ngaih ning an pekchanh ning le a phung men i kalmi ai dang cu. Mah ca hin cheukhat Khrihfabu cu von zoh ah hin a dammi nakin a zawmi Khrihfabu an tam tuk. Khrihfabu tampi an zaw. Cun chungkhar tampi an zaw. An zawt ning a phunphun a si. Pumpak nun cio hi a zawmi kan tam cang lai ka zumh ko. A hleice kanmah Indiana le bang hna cun. Zei ruangah dah kan zaw timi negative ka von chim lai i cu hnu ah kan damnak ding ca i lam khan na von theih lai i cu tikah kan herh taktakmi ṭhanghphawhnak simi nun thlennak kha Bawipa nih a bia thawngin le Thiang Thlarau thawng a kan pek lai. Hmasa bik in Bible ka von kaupi hlan deuh te ah kan mino pawl an tlau ning an zaw ning khi panga hrawng in ka von langhter lai. Kan mino tete pawl, kan teenager, kan tleirawl pawl an tlau bak ko. Von zoh law US rampi ah hin a felmi nak in Pathian duhning te, nu le pa duhning te a kal hlan mi mino hi cu kutdong khi an rel khawh a si mu. Zeiruangah kan mino pawl tlau tiah khin ka vun zoh lengmang i hmailei ah nu le pa zong nan i ralring khawhnak ding caah a si lai i cun atu ka chim lio ah na ṭial manh lo si ahcun ruahnak cheuh kan duhmi cu thazing ah maw inn ah nan phan tikah tuzan ah maw pakua hrawng inn nan phan cio te lai i atu i live an thlahmi kha khirh van ngai ṭhan te ulaw atu i point tete kan chimmi kha ṭial ṭhan e tiah ruan ṭial ṭhan ding ah ruahnak cheuh kan duh na. Atu na ṭial si ahcun a rang kan kalpi ca na van ṭial manh tuk lai lo cu a ṭial manh mi nan um si le very good bak si si le hitin kan van chim ta lai. Kan tleirawl tete, kan nau le pawl, kan fa le pawl an tlaunak a ruang atu kan mah US ram ah hin a leicin ram thumnak si ni number pakhatnak cu hawikomhnak ṭhatlo, hawikom ṭhatlonak ruangah khin a si. Hawikom a ṭha lomi pawl tahchunhnak maw hauche pawl nan theih i gangster na ai komh mi nih gangster ai chuah, si a tongmi kha a komh si ahcun sitama ai chuah, vei a zukmi na ai komh si ahcun vei kha an zuk ve ti bantuk pawl, zu a dinmi, party a uar tukmi hna ai komh ahcun kha bantuk party lei ah khan an kalpi i hawikomh ruangah kan fale tam tak cu an tlau bak ve. Mah ca hin na fanu na fapa hi ahodah a komh, ahodah a chawnh lengmang timi hi cu na fa na dawt i tlau hlah seh ti na duh ahcun a herh bak ko. A lei in kum 10 tang fa ngei rimi nan si ahcun ruahnak cheuh bia si. A von luan cang i tlau laklawh cang si ahcun lamdang in khan kan tuah hau cang. Lamdang an damnak ca ka ti bia si. Number one cu hawikom ṭhalo ruangah khan a si. And number two, kan fale kan nau le an tlaunak cu zu ruangah silole drug ruangah, hi zukhmawmnak maw ṭhatlonak ruangah khan an tlau. Hi an tawng cang hnu ah cun hi an zukhmawmnak kan ti lai maw, hmawm cu salem an nih cu vape an zuk lai silole si an tawng lai silole zu an ding lai. Cu bantuk in an tuah cang hnu ahcun makharumro kha an i buaipi cang lai i cu zuk hmawm khawh dingah, din khawh dingah tangka an kawl lai. Cu nih cun a pahnihnak kan mino le kan tleirawl pawl tlauternak a si. Cun kan tleirawl, kan nau le kan fale an tlaunak a ruang pathumnak ka hmuh khawhmi cu hi phone ruangah khin a si. Phundang a chim ahcun social media ti khawh a si. Phone he ai pehtlaimi maw, social media silole game an celh tuk ruangah, phone an zoh tuk ruangah hin an nazi ṭem hi, an phone zoh ṭem hi von tuak ahcun screen time timi an nei i nikhat ah nazi 24 a tlangpi in, a tlangpi in nu le pa hmanh hi nazi 6, 7 na phone zohmi, na phone ai ongmi caan vialte maw, screen time hi 6 to 8 hour hi a tlangpi in sipah ngawt cang tiah an ti cang. Nan kan mino kan fale cu khanakin an zual. Chim duhmi cu nazi pariat cung pahra cung hna an si. Cheukhat mino pawl i an screen time khi ka zoh piak. 12 hour, 13 hour ti bantuk an um cu. Camp ka kalnak te te ah khin anmah zong nih an i puaisak ti lo an i thlen hnu ah khan von ka zoh piak ko siapa ti le cu ka von zoh cu a tak te si. Nikhat ah nazi 24 a um. Nazi 24 ah hin ngahcheu an caan hi cu phone bak ah a dih ko tinak si. Cheukhat cu half nak in tam deuh. Cheu thum i cheu nih i phone an hmang. Screen time an tuah tuk. Hi nih hin tam tak kan tleirawl kan nau le pawl hrawter. Kan control bak a hau ko. Na aupi lengmang cio mi si. Na fa na dawt ahcun a hleice in kum ka hra tang ka van nolh ṭhan lai ngakchia um rih kum 12 tleirawl tang te um rih si ahcun na dawt ahcun na fa hi na control piak hrimhrim a hau. A fawi maw? Fawi bak lo. Nain na strict a hau ve ko. Zeicah? Hi phone a zoh tuk ruangah a thlarau tlau len thainak sa in cun hi te hi zoh tir lo tein Pathian le na kal hlan na kal hlanpi khawhmi a ṭha tuk ka van ti duhnak a si. Cucaah fale dawtmi tlauter duh hlah seh tiah cun nanmah zong nan i biatak hau i fale tu cu zoh hlah ti riangmang nangmah tu cu na zoh peng seh a ṭha hoi le lo. So pathumnak kan fale an tlaunak a ruang cu phone ruangah si timi ka hmuh khawhmi sin. Cun palinak kan fale an tlaunak a ruang cu thlarau lei ah a palinak cu relationship timi kum no tukin nungak tlangval neih si. Boyfriend girlfriend neih hi a si. Nan ruah leng tiangin nan fale hi an zer tuk i nan ruah leng tiangin kan fale hi an rang tuk. Kum 12 13 ahcun tlangval nungak te an von ti cang i cakuan nin le an ṭhawng em em. Khuaruahhar bak cakuat an ṭhawng tuk i nan theih lo kar ah cheukhat kum 13 14 nungak tlangval nungak ma si lo cu tleirawl kan timi kha tlangval pathum li hna rak ngeih manh cang kan theih lo kar ah ka fanu te fel tuk ti kan rak ruah kar ah kan fapa te a ṭha tuk kan rak ruah kar ah hin an rak neih manh cang. Nu le pa na sinak ah chimhrin cawnpiaknak nawl na nei ko. Cucan na fa na dawt ahcun phun nan ka chim ahcun na phiat piak hau te lai. Na fa rawk hlah seh ti na duh ahcun ka fa a cu rih lo hiti tein vun chim ko ani ni khat ah nupi na nei ve te ko lai pasal na nei lai a tuan tuk rih na hmailei nun ah hin Bawipa nih thluachuah pek an timi a tampi a um rih na hmailei ah hin ceunak nih an hngak Pathian sunparnak ceutertu ding ah si caah khin hi ruangah hin Bawipa sunparnak vialte mihtertu ding si ding ahcun ai tlak lo tu ka fa aw cucaah hngak rih ko na cuza tikah na kum a tlin tik tu ah hin tiin nemnak te he dawtnak te he chim lengmang te law nolh lengmang te law na bia Bawipa thluachuah a pek lai i cuticun na fanu na fapa a lungfim ve te lai i a kaltak ve te ko lai. Cucu palinak a ruang kan fale an tlaunak cu nungak tlangval kum tling lo te no te an nei tuknak si. Cun panganak a ruang cu resentment an timi i ngaihthiam lonak lungfahnak ruang ah khan a si. Nu cungah maw a lungfah pa le cungah maw an lungfah ngaihthiam lo in an thinlung ah an i uam i cu an lungfahnak ning khin zawtnak kha a chuahpi kan ti lai ma chunglei zawtnak ka ti bia si an lungtlin lonak kha cuticun an lung ah an i uam i zei tuah piak zongah mithmai ṭha pek kho ti lo chungkhar ah. Mah caah kan fale an thinlung ah zei bantuk lunguamnak lungfahnak kan cungah nu le pa cung an nei timi hngalh a hau i an dam khawhnak ding caah a lam kim in kan i zuam piak hau. Tlawmpal ah ka van mah he pehtlaimi kha nu le pa ca zongah khan zapi ca ka van chim te lai. Cun a paruknak kan fale an tlaunak hi khuaruahhar zong si men lai, na ruah lo bak zong si kho men. Cucu sianginn ruangah khin a si. Education timi ziah siapa te fale cu siangkai cathiam cu a ṭha tuk ko, zeitindah me tlaunak lam si khawh timi hitik tawite ka von chim lai. Siangkai ṭha bak ka fale cu kai tir bak ko a hman. Education hi a ṭha bak a herh bak mi sinain cheukhat an fa nu le pa nih an fale hi sianginn an focus tir tuknak ah ca cu an thiam, ca an zuam tuknak ah hin hika lei ah mino lei zong an active kho ti lo. Tlawmpal ah siang an von lim le cangkan siang leiba an nei, rian ṭuan colh a hau tikah Khrihfabu hrimhrim ah an pum an pe kho lo. Siang an kai lio zongah le ca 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 nih an nenh tuk. Siang von lim le cangka in siang leiba cham hau ti ruangah rian ṭuan colhnak nih hin Pathian lei le thlarau lei le Khrihfabu lei ai pe kho ti lo. Cu zong cu tlau ningcang phun khat si. Hoi bantukin zu an ding lo, si an tong lo, miṭhalo an i kom lo, hoi bantukin nungak tlangval an nei lo nain caan hin an nen tuknak ah Pathian caan a pek khawh lo i Khrihfabu zongah ai tel khawh ti lo tikah a donghnak ah cheukhat ca a thiam tukmi mino le pawl cu vawlei lei influence a tuah tuk i vawlei zumlotu mirang pawl i an zumh ning kha ai an i hrawm kan ti lai maw? Kan fel ahcun, kan ṭha ahcun, ding te kan kal ahcun Pathian cu hau ṭung lo ti phun kha an i ruah cang i cu pinah an fimthiamnak kha an i uapi tuknak ah Laimi nu le pa an kan nek tuk cang. Ca a thiammi le kha bantuk le siang le cong a sang chinchin ah hin an i uapa an i pholot ngai cu nan theih lo le si thei ciami zawn an comment maybe maw. Cu tikah a thiam lomi nu le pa an nek cang cu. A kan lai pastor te cu zei hua an si lo tiah hruaitu an nek cang. Khrihfa upa an nek, nu le pa an nek, Khrihfa bupi an nek i cu an neknak ruang khan an thinlung hmaan ti lo i cu phorhlonnak le uapinak nih hin thlarau lei ah Pathian he hlat chinchin i tlaunak si ve. Cucaah hihi kan fale an tlau ning a si i ralringnak ding ca ka von chim. Na fanu na fapa te zei bantuk na tlau a zaw ve timi ka hngalh lo. Sihmanhsehlaw ka hngalhmi cu kan dam a hau bak, kan fale zong dam hau bantukin cu bantuk kan fale damnak ding caah cun Pathian lei an kal hlan khawhnak ding caah cun a hmasa bik in nu le pa hruaitu kan dam hmasa a herh. Hallelujah! Nangmah le keimah nih zohchunh awk tlak te kan dam hnu lawnglawng ah khin kan fale cung i dawtnak taktak kan nei hnu lawnglawng ah hin Khrih dawtnak in kan dawt khawh i kan hruai khawh hnu lawng ah a tlaumi kan fale kha Pathian lei ah kan kalpi khawh ṭhan te lai. Nangmah hrimhrim na dam hmasa a herh. Nangmah hrimhrim na thleng hmasa a herh. Nangmah nai thlen hnu lawngah fale an thleng te lai. Keimah siseh mino khem tuah lengmang mi sia lo seh kan chim tawnmi bia ai khat ngaimi cu mino khem kan tuahnak khuadang ramdang le Khrihfabu dang ti bia si. Cawnpiaknak kan nei, an mino pawl an hliphlau asilole ṭhangphawhnak an co, an nun an thleng, Bawipa dawtnak an theih. Sihmanhsehlaw a rau lo, tlawmpal thlali nga ah an tlu ṭhanmi an tam tuk. Khemtu ka hrawnghrang dih ka cun an vei lo tuk, an i hlip lo, an i nuam tuk nain mah kel ah tlu ṭhanmi mino tampi ka hmuh. Cu pawl ka zoh ṭhan tikah a ruang pahnih ka hmuh ṭhanmi cu number one, zei ruangah ti ahcun Khrihfabu nih thapek zia thiam lo i dirkam zia thiam lo khakha pakhat, Khrihfabu nakin a zual deuhmi cu innchungkhar nu le pa ruangah a si. Nu le pa nih dirkap zia kan thiam lo zong aa tel pinah fale kha inn puan ding in le fale kha i nek ding ah salo le fale kha lungdong thachiat ding in kanmah nu le pa nih hin kan tuah ṭhan cu. Tahchun ah khi na van fian na ding ca an fale kha an piang thar i thlarau le biatak tein kal hlan a duh. Sihmanhsehlaw a nu kha zai lengmang innchungkhar ah Silole fale nih thlacam dingah chungkhar pumnak dingah tuah dingah khan a von sawm tikah voikhat voi hnih cu a von duh ko nain a voi tam tuk tikah nu le pa nih a phunphun in khan an hrial i an duh lo. Asilole a pa nunzia a zoh i a nu nunzia a zoh tikah a fanu a fapa a lung a dong. Zeihmanh a hlei lo, ka nu zong hitin pe sual ko, ka pa zong cutin sual ko ti le cu tikah kei zong ka ṭhat zongah zei hlei lo tiin nu le pa ruangah, chungkhar nu le pa ruangah fale a sual ṭhanmi an tampi, a paam taktak si. Mah ca hin kan fale ca, kan fale ca tiah hin nu le pa tampi nih cu kan siaherhnak le kan duhsak piakmi cu a hmaan tuk ko, ka theithiam, fa pathum ka nei ve ca a hmaan nain fale nakin nu le pa nan thleng hmasa a herh. Hi nu kum hra hi cu nangmah le keimah hruainak tangah kan fale an um ri ko lai. Kanmah hruainak tangah an fale, kan fale pawl hi a rak ve lo rih lai lo. Kanmah pakha si rih ko lai, anmah kha hruai duh si rih lai tu nu kum hra tiang hi cu. Atu i hruai rihmi pastor te si hna seh, tu i hruai cuahmah mi Khrihfa upa te si hna seh, atu i nu le pa simi nangmah kha na innchungkhar hruaitu tu nu kum nga hra tiang cu a si rih ko lai. Nangmah nai thleng hlan lo chung cu, thlarau lei ah na dam hmasa hlan lo chung cu na family, na fale an dam ve lai lo. Kan Khrihfabu pi zong a dam kho lai lo. Kanmah hi biapi cemmi si. Na pawng ṭhumi kha fa ngei ciami le chungkhar ngei ciami a si ahcun siaherhnak le lungtak te van chim ta law nangmah na dam hmasa a herh ee ti tein khan van chim ta. Nangmah na dam hmasa a herh. Nangmah bak khan na dam hmasa a herh ko si lo maw? Kanmah nu le pa kan dam hmasa lo ahcun kan fale an dam kho lai lo. Khual ka tlawnnak tete ka theihmi bia ni chuak zong a lo pa ṭha cu ṭha lo nain chim awk ṭhami si ka chim cuahmah mi ai pehtlaih caah maw. Khrihfabu pastor cheukhat nih pastor te an complain mi bia a si. Cucu ah Laimi cu a ti a hlei Khrihfa upa an chim duhmi si. Khrihfa upa le Laimi bupi nih pastor te kan ngeih na kan chiatter tuk tiah Khrihfabu tampi pastor te an aw aan ka thei. Pastor te dawt an thiam lo. Pastor te lung na kan fahter. Zeicahtiah Khrihfa upa kan si tiin chairman kan si tiin annih ning khin Khrihfabu a uk bakin a uk i pastor te hi cu anmah rian ṭuanpiaktu men ah an kan chiah i meeting lio caan ti bantuk zong ah hin zeihmanh ṭihzah upatnak zong nei loin dawtnak zong co loin lahkhah kan pekmi ti phun in khan an kan ti an kan pekmi lahkhah nih le company tansi tuahtu lahkhah tluk man si hoi lo ṭihzah upatnak zong um loin mah ca hin Laimi tampi Khrihfabu tampi cu khua ong an tong lo thluachuah an co lo tiah pastor te i an khansa chiat kha Khrihfabu tampi sinin ka theih a hmaan ngai cu. Kanmah CBC kan ṭhithruai ning ca phundang ca cu bantuk kan si lem ti lo nain Khrihfabu tampi cu Khrihfa upa hruainak tangah a um rih cu atu lio ah atu tiang ah khan si. Mah caah hin zeihmanh le an theih fawn lo, cawnmi le an si lo, thlacam nung zong an nei lo, Bible zong an rel lo. Mipi nih Khrihfa upa hoi thim ruangah hin nifa tein rian lawng te an ṭuan i a zei knowledge man ngeih loin an duhning tein Khrihfa upa si ruangah meeting zong an hoi holh i sile atu in na chimmi na idea hi khoika in na nga awan ti ahcun rianṭuannak a hawipa nih bek ka ti ko cu ti hrawnghrang in rianṭuannak hi theihnak men in zeihmanh research zong tuah loin zeihmanh zong vei ah cawnnak um loin cuticun pa Khrihfa upa tampi nih pastor te cungah an tuah to ning kha ka von hmuh hna i kha tikah pastor te cuti cun ka u le hna zeitin tuah ṭha lai tiah khi bianuam bantuk a hoi ruat pi le ah hi kan Khrihfa upa pawl an thih hnu lawngah a ngah te lai ti cucu pastor te yin phun te an si na ka van chim ko lai i cun pahnihnak cu Mino Bible siang a lim kami le a ṭuan cuahmah mino pastor an tam cang kanmah CBC USA zongah. Kanmah CBC USA ah hin CBC USA chungin Bible siang kaimi zaleng lo an si i cu lakah a dih cang i cun a tak tein pastor cu a ṭuan cangmi kum 30 kum nga tang mino pastor tete an um pah cang cu. Kanmah CBC USA zongah mino hruaimi mino deuh lawng te an si pah cang right CBC USA i mino department hruaitu pawl zong khi khana pawl i an zin phuntan pakhat cu hitin si ve cutin khatin kan ti lai tiah hin kan pa le kan pa le ti tikah hruaitu pastor upa deuh pawl chim duhnak hi si hiti bakin an kan uk i kanmah duhning nakin anmah duhning lawngpi kha an buaipi i Zeitluk in idea ṭhaṭha a si zongah, zeitluk in Khrihfabu damnak le Laimi vialte damnak ding ca hiti deuh in cawlcang ve deuh sehlaw tiah hin cheukhat kan hruaitu upa te pawl cu an aana an power an hmang i cuticun an kan thapiak lengmang caah fawi lo fawi lo an ti. Fawi lo damnak ding ca fawi lo ti. Tahchunhnak sawsawh ka van chim bia si maw? Kanmah CBC USA ram ah hin CBC USA min i evangelist thlami hna a um lo. Cheukhat nih idea an chuah. CBC USA min hna i idea, I mean evangelist hna hei thlah selaw tahchunhnak sawsawh na van fiannak ding ca khan upa cheukhat nih ah a hau rih lai lo evangelist vakmi tampi um ko cu ti bantuk men in khan an thah piak ti a si. Cucaah cuti sia cu ka nau le pastor no vialte hna zeitindah kan tuah lai ti eh anmah le chante a si caah mah le chante cu tuan ve ko selaw kan chan phan tik tu ah hin cun kan duhning te kan hruai ve te lai cu tiah mino kum 30 kum nga tang mino pastor pawl nih an chim ve an cheu ko le bang cu atu cu kan pa le chan siri ca hin kan pa le kha tuan ta phot de ko selaw anmah thi nu lawng lawng ah khin kanmah kan tuan te lai tiah an ti ve. Nain ka von ruahmi hi cu anmah thih tiangin kan hngak ahcun na fale vialte hell an kal dih lai. Aho ka nek mi si lo maw? Khrihfa upa siseh, pastor vialte siseh, thlarau lei ah fim pah lomi, thlarau lei ah thlarau i khah lomi hi upa vialte an palnak, an chambaunak, damlo bu i an kalmi kan hngak peng rih ding a si ahcun kan Khrihfabu vialte a thi dih lai. Kan mino vialte an tlau dih lai. Kum hra timi caan hi minung pakhat caah damnak bantukin thihnak lei zong hi pan khawh. Generation pakhat thlennak ding ca hin chim cucaah hin cu bantukin anmah le chante ah anmah nih nawl an ngei lio ah ṭuan ve selaw a dih tikah no a ngah lo atu hrimhrim ah nang le kei kan thlen hau. Hallelujah! Kanmah nih biatak te thlarau lei ah kan i thleng i pumpak pakhat cio nun ah Jesuh nih an hruai i Thiang Thlarau in nan kha ahcun thlarau nakin ṭhawng deuhmi zeihmanh um ti lo. Thlarau nih lam an hruai te lai. Thiang Thlarau nih fimnak an pek lai. Nunzia thiamnak, dawtzia thiamnak an pek lai. Khuaruahhar bak na innchungkhar ah damnak a tlung te lai. Khrihfabu damtertu thluachuah luangtertu salai caah kanmah hrimhrim atu ah thlen ding ah le dam hmasa i zuam hna usih. Sile kan dam lonak a ruang tu zan ah tawite ka von langter ṭhan lai cu hnu ah damnak ding ca kan kal lai. Bible na ken si ahcun Psalm number 32nak relnak pathum in relnak 11 tiang ka rak rel lai i macu chung ihsin kan zawnnak a ruang le kan damnak ding caah zeidah kan theih herh timi kha ka van langhter lai. Psalm number 32 relnak pathum in relnak 11 tiang. Tunai ka van langhter bantuk in kan fale biatak tein an i thlen khawh nakhnga Khrihfabu kip cio ram kip i um i online ngaimi vialte nanmah le umnak cio in thlarau le nan i thleng in nan dam khawh nakhnga revival um taktak nak ding caah a hmasa bik in kan zawnnak kan theih hmasa bak a herh ko. Kan sining kan zawnnak kan theih hmasa lo ahcun damnak ding lam hi kan fiang lai lo. Sizung kan kal tikah hin damnak sii peknak in zawtnak kawl hi a har deuh cu, right? Kan thi hna an kan zoh piak, ultrasound kan ti lai maw, x-ray maw, a phunphun kan zawn an kawl hnu i cu hnu ah khan e hi na zaw ca hi damnak ca si cu hi si ti bantuk in tu thlarau lei zong ah hin kan dam taktak nak ding ca i kan nunnak ah thlennak le ṭhanghphawhnak umnak caah cun kan zawtnak kan sining kan theih hmasa a hau. Tunai ah nu le pa hrimhrim na thlen hmasa a herh ka von ti tikah zei bantuk lei ah dah naa thlen a herh timi na fian hnu lawng ah hin damnak ding caah khatalei ah na kal hlan khawh te lai. Psalm number 32 relnak pathum. Ka sualnak kha ka phuan hna lo tikah chun nitlak in ka ṭap. Bawipa, chun zan in dan na ka tat i ka thazaang cu a dihlak in a zor. Ṭhal niling nih khua a ro a roter bantuk hin ka thazaang cu a ro dih. Phundang a chim ahcun ka nun a rocar tuk ee Bawipa tiah a sining kha a von chimh. Nun rocar hi cu a rak nuam lo taktak a si. 2021 hika hmun i crusade ka rak tuah lio zongah nun rocarnak kong tlawmpal in ka von langhter. Aho cio paoh nun rocar lomi nan um bal lai lo tiah ka zumh ko. Nun rocar timi cu ai fiang ko, chunglei ah lungthawhnak um ti lo, dawtnak um ti lo, thangṭhat zong a nuam ti lo, thlacam duhnak lungthin zong um lo i nun sawhsawh pi si. Thawtnamnak zeihmanh theih ti lo, tho tho caan ah tho, ṭuan caan ah ṭuan, ei caan ah ei, ih caan ah ei, ih tikholh caan ah kholh tiang in um sawhsawh pi. Kawl holh in cun sayo bantuk, robot bantuk men hi cu bantuk i um sawhsawh mi nun rocar hi cu a nuam lo taktak a si. Cucu zei ruangah ti si ahcun tunai a van chim ka sualnak ka phuan hna lo tikah chun nitlak in ka ṭap a ti. Sualnak ruangah nun a rocar timi kha a von langhtermi cu a si. Sualnak ruangah nun a rocar i chun zan in dan na ka tat a ti. Kan sual ahcun Bawipa nih dan a kan tat bak lai timi cu ho cio paoh hngalh ciami a si. Cu dan a kan tat ruangah pei lawmhnak um ti lonak a si. Daihnak um ti lonak a si. Hnangamnak um ti lonak a si. Lungthawhnak vialte passion a thihnak a ruang cu Pathian dantatnak ruangah khan a si. Sualnak tuah riangmang in Bawipa nih thluachuah pek khawh si lo. Satan hrai le Pathian hrai kep khawh si lo tiah Cathiang chungah chimh bantukin sualnak tuah riangmang in Bawipa na nun ah ka nun ah a lawm kho lo. Cucaah sualnak kaltak i mertak dingah a kan duh ruangah hin kan nunnak ah dan a kan tat i cu dan tannak ruangah pei chun nitlak in a ṭap i ṭhal nilin bantuk khua rocar bantukin ka nun hi ka thasang a di a rocar tinak hi si. Tuzan ah zei bantuk nun rocarnak nan ton zongah Bawipa nih a hning ṭhanmi chunglei ah lawmhnak in a khahmi nun ngeih dingah Thiang Thlarau na nunnak ah fakpi rian ṭuan hram ko seh. Lawmhnak taktak in a kirmi si dingah Bawipa nih thluachuah in pe ko seh. Keimah hi Pathian sining law tuzan i a rami vialte hi dam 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 kan ti dih hnga. Cu tluk in na cungah siaherhnak ka nei. Nain Pathian ka si ve lo tikah ka miphun hawi vialte cungah hi ka duhsak piak tuk ko. Lawmhnak thimi kha lawmhnak co seh ti kan duh piak tuk. Nun rocami vialte kha thlarau lei ai biatak kho lomi vialte, zu dinmi vialte zu in luat dih seh law silole a hakaumi thathumi vialte kha thlarau lei biatak seh ti kan duh piak tuk ning khuaruahhar bak seh. Sihmanhsehlaw Pathian ka si ve lo tikah ka tuah khawhmi te cu na caah pahnih lawng si. Thla kan campiak khawh pahnihnak ah zeitin lam in ah Bawipa nih damnak a pek timi a lam lawng kha kan chimpiak khawh. A cohlan le cohlan lo cu nangmah nawl si lai. Cohlanmi paohpaoh cu a takte Bawipa nih damnak an pek lai. Hallelujah! Cohlan duh lomi cu anmah sining ken a si lai. Cucaah pe crusade ka tuahnak ah crusade khoika poah ah hin minung zakhan in thawngṭha an ngai na an zakhan in an piangthar lonak a ruang cu cheukhat an piangthar, cheukhat an piangthar lo. Cucu Thiang Thlarau nih mithleidan a hmang si lo. Zei ruangah ti ahcun amah pumpak nih a thawngṭha ngaih ning hoih in si cu a cohlan duh lo caah a si. Cohlannak lungput he thawngṭha a ngaimi cu thawngṭha bia hi bia sawhsawh si lo. Number one, thawngṭha bia Pathian bia cu nunnak a tel. Pathian bia chungah nunnak a tel, Pathian bia chungah ṭhawnnak a um. Pathian bia chungah thluachuah a um. Hallelujah! Pathian bia chungah damnak a um. Zeicah? Pathian thlarau cu Pathian bia ning tein rian a ṭuan. Mah caah cu Pathian bia a cohlanmi nun paohpaoh cu an rat ning in an kir bal lo. Luatnak le damnak in an kir. Thank you ka fanu. A tak tein luatnak le damnak bak in an kir. Cucaah thawngpang ngaih in ngai hna hlah u sih. Pathian bia ngai ngai hna u sih. Hallelujah! Tuchun chun nitlak rian na ṭuan ruangah na tha ba khawh men. Maybe zingka tuan te na tho cha hin na miku cim lo ruangah hin na ngu zong si kho men. Zei khum von sika hika hmun na rak cang ahcun mitchin bu cu thawngṭha ngai ti hlah. Thawngpang ngai ngai ti hlah. Hlawknak um dingah, nun thlennak um dingah, ṭhangphawnak um dingah, damnak hmu dingah ngai hna u sih. Hallelujah! Na thinlung on, na mit zong on ve. Bawipa nih fiannak in pe ko seh. Vawlei cung i thawngṭha chim lio i ngu a rem lo cem hi keimah pakhatnak si lai. Ka phannak kip ah hin ka ṭhang lengmang ko. Zeicah sullam um lomi thil tuah a si. Ka sia rem lo. Kei zong mi nih bia an chim le ka mi ka chin khan bal lo. Zeicah tiah cun nan theih ko cu. Mi nih biachim lo i mi chin kan ngu tak timi cu na bia zei kan rel lo ngai ka huam lo ti hi a sullam a lang ko cu. Thawngṭha ngaih lio i a mit chinmi paoh cu pakhatnak vei salai maw Pathian bia na duh lo zong ai lo pah lai pahnihnak ah thawngṭha chimtu upa na pek lo zong a lo pah cu. Cucaah hin na si lo na si kan ti duhnak cu si lo nain na ba khawh zingka te na tho ca na miku a cim lo zong si kho men nain minute 45 te cun na von hnek khawh ko lai ti ka zumh ko. A paam tukmi na caan kha a lak in na kir sual kan phan piak. Right? So mah ca hin tlawmpal te cu kan i thlen haumi tete ah hin ka phannak poah ka forh lengmang nak le ka chimh lengmang nak cu a si. Ora kan pe thluahmah lai mah ca hin Bawipa nin kan sualnak ruangah dan a kan tat caah kan nun a rocarnak a si timi kha a von langhter i relnak panga ah khi tikah ka sualnak cu nangmah sinah ka phuan hna ṭhatlonak ka tuahmi cu ka thu hna lo nangmah sinah khan ka phuan dih hna i ka nawlbuarnak vialte cu na ka ngaithiam dih a ti. So tlawmpal ah kan sualnak kan sining taktak pawl tlawmpal ka van langhter lai i cu hnu lawnglawng ah khin nang zong sual ngaihchihnak taktak na nei ve te lai. Sual ngaihchihnak taktak um lo in dam khawh a si lo. Bible chung zongah Jesuh chan lio zongah lamkaltu Peter Paul te chan lio zongah a hmasa bik revival um hlan ah sual ngaihchihnak um um ti zungzal an si. Cucaah damnak hmuh tak duh taktak ahcun sual ngaihchih hmasa a herh. Cu bantuk kan sualnak kan i ngaihchih khawhnak ding caah cun kan sualnak kan theih hmasa a herh. Mah sining kha i fian hmasa ta lo ahcun kha sual ngaihchih na usih von ti ah Bawipa ka ngaithiam ko ti hrawnghrang ah a von dih i a zei bik dah ka sualnak a si timi hngalh khawhnak ding ca tlawmpal ah ka van langhter te lai. Relnak paruk ah cucaah zumhawktlak a simi vialte hna nih cun Hernak caan an ton tikah na sinah thla cam awk a si a ti. Harsatnak ton tikah Pathian sinah thla cam a ti. Version dang ah cun Kawl Bible le New King James ah hika zawn i paruknak i chimmi cu caan ṭha kan ngeih lio te ah Pathian cu kawl hna u si tiah an lehmi ka hmuh. Atu lai ah cun le a hermi hna nih Pathian sinah thlacam u ti lawng kha a van le a sullam cu ai khat ve ko. Harnak na ton tikah cun Bawipa sinah thlacam seh. A hmaan ko, kan zaw, kan fale an dam lo, kan Khrihfabu damlonak le pancang thlarau lei ah kan tlu thluahmah cangmi kan theih si ahcun Bawipa sinah thlacam ding ah khin a kan cawnpiak. Relnak pasarih, thla thlan cam awk a si i tilian a tlung tikah a phan hna lai lo. Relnak pasarih, nangmah cu ka ka thuhnak hmun na si, harnak chungin na ka khamh lai, nangmah nih na ka huhphen caah fakpi in na khamhnak cu hla in ka thangṭhat lai. Bawipa nih na zulh awk hnga lam kha kan hmuhsak lai, kan cawnpiak lai i lungthin kan cheuh lai ti a sullam cu sualnak a ngaihchihmi le Pathian sin i thla a cammi hna kha damnak a pek ṭhan lai i lam kan hmuhsak lai, fimnak kan pek lai ti duhnak cu a si. Relnak pakua ah na duhnak zulhter awkah chak le ka lawng ma si, zeitin a rel si? Chak le ha kha hlawh, thank you. Chak le kha hlawh a haumi rang le la bantuk in hruh hlah a ka ti. Chak le ka hlawh timi cu voi ah Lai lei ah cun rang kha a hnar in an vih i hri in an dawhmi kha si ko in ka theih. Kawl Bible ka relnak ka fianmi kha a si mu. Lai holh a rel zia ka thiam lo. Ha? Chak. Alright, tuna kan rel te le ka hlawh na van ti ca khan na aw nih. Alright. Zeitin dah siapa van ka bawm ṭhan voi khat te. Chak. Okay. Chak le ka hlawh, right? Ka hlawp, thank you. Chak le ka hlawp a haumi rang le la bantukin hrut hlah u a ti. So rang le la cu a hrut tiah a van ti. Saram bak hmang in Pathian in a mi hna kha a kan ti. Israel mi zong a ti, kanmah zong a kan ti. Zei ruangah dah hi saram hmun, hi saram phun nih mintheng a langhter timi tlawmpal ka van langhter lai i kan sining bak a si, a mak tukmi maw. Cu bantuk saram phun nih bantuk in hrut tuk hlah a ti. Zeitindah rang le la cu an hruh ning si timi ka van langhter lai. Cun rel pahra, miṭhalo nih cun temnak an in a hau ko lai, sihmanhsehlaw Bawipa aa bochanmi cu a dawtnak fek nih khan a huhphen lai. Pathian a bochanmi, Pathian lei ah kar hlanmi cu Bawipa nih lam a hruai tinak si. Pahrana a hleikhatnak, Bawipa nih a tuahmi thil ruangah miding vialte hna i lawm u law thanuam in um tuah u. Amah a nawl a zummi vialte hna lunglawm in au tuah u, thangṭhatnak nun ngei u tinak kha si. Khatu cu dam hnu i damnak ding ca i chimmi cu a si. Okay, cuti si ahcun khuai kan zawtnak a ruang a kan zawttertu nunzia Pathian he kanmah upa pawl tunai ah mino pawl a tlaunak panga ka van paruk ka van langter. Atu cu upa pawl kan tlaunak mi hi chung ihsin kan relmi chung zong in khan ka van langter lai. So upa pawl Pathian he kan hlannak le kan zawnnak a ruang a pakhatnak bik cu kanmah Laimi sining si. Number one, Pathian ṭih lo ruangah a si. Laimi nih Pathian ka ṭih ko an ti ko lai. No. Pathian kan ṭih bak lo. Pathian kan ṭih lonak nih hin kan chunglei nun a kan zawtter bak. Kan thlarau kan zawtter, kan thinlung a kan zawtter. Pathian kan ṭih ti lo ca pei kan duh ning paoh in kan nun ngamnak cu a si. Cheukhat nih cu Pathian ka ṭih ko an ti. Ah, no. Pathian nan ṭih lo. Pathian kan ṭih lonak ka van langhter lai maw? Pathian kan ṭihmi si lo. Kan ṭihmi cu thihnak kan ṭihmi a si. Kan ṭihmi cu sifah ding kan ṭih. Zawt ding ah kan ṭih. Kan pumpak cio ah, kan innchungkhar cio ah harnak a rong tlung lai dingmi kha kan ṭih. Pathian ṭih a si lo kha kha. Zawt ding ṭih le thi ding ṭih le Pathian ṭih hi ai thlau tuk. Ai khah lo. Pathian kan ṭih lo caah pei kan duh ning in kan um ngamnak cu a si. Kan duh duh in kan zoh ngamnak, kan duh duh kan chimh ngamnak, kan duh duh kan tuah ngamnak, kan duh ning paoh in kan hlih ngamnak, kan duh ning paoh khua kan sam ngamnak hi, khua kan sak ngamnak hi Pathian ṭih lo caah a si. Biaknak a phung chung te lo ah kan kal. Thlarau lei ah hin nu le pa u le nau i ti tir nga lo na thei cia mi si ko. Zeitluk in zarhpini ah pumh na fel zongah cheuhra cheukhat pek na fel zongah cawn ni khat in cawn ni nga tiang ah Pathian na ṭih ti lo nu ahcun Bawipa ai lawm ti le lo. Kan sualnak pakhatnak bik Lai miphun sualnak pakhatnak bik CBC kan sualnak pakhatnak bik Pathian kan ṭih lo. Kan duh ning paoh kan um ngam cu. Pathian ṭih ning selaw na duh ning paoh lih na chim ngam lai lo. Na tuahmi sual an theih ko hi. Right? Na nunzia na theih ko. Hi vialte na tuah ngamnak hi Pathian na ṭih lo caah pei si cu. Psalm number 36 ah hin Pathian a ṭih lomi hna nunzia kha a von langter. Zaangfahnak catla pathum te lawng si ca von kaupi law. Psalm number 36 catla pathum an si lo ah pakhat te lawng si. Psalm number 36 relnak pakhat in relnak pali kar ah khin Pathian ṭih lo nunzia le miṭhalo nunzia kha tlawmpal van langter von ka zohpi hmanh law sualnak nih miṭhalo cu a lungchung thukpi ah bia a chim i Pathian kha a hlawt i a ṭih lo a ti. A lung chungah thukpi in khua a ruatter ti si version dang ahcun sualnak tuahmi le Pathian cuticun sualnak nih ṭhatlonak nih khan cu nu cu pa chungah cun cu bantuk a lung chungah thukpi in bia a chim timi cu rian a ṭuan tinak si. Cucaah Pathian kha a hlawt i a ṭih lo a ti. Pathian ṭih lo ca pe kan duh duh in kan um ngamnak cu a si cu. Cun pahnihnak, amah le amah sang tuk i ai ruah caah cun Pathian nih ka sualnak kha a hmuh lai lo i sual a ka phaw lai lo tiah a ruah ti ṭihnung takmi ruahnak si. Cucaah pei na duhduh in na chim lengmang nak a si, na duhduh in na lih ngamnak, na duhduh in na din ngamnak khi a si. Kan tuahmi sualnak cio hi ai dang dih cio ko lai, right? Nai ai khami cu Pathian ṭih lo ruangah pei duhning in um ngamnak cu a si. Cunin cun amah le amah cu a ti, Pathian nih sual a ka phawt lai lo tiah a ruahter a ti. Version dang ah cun hitin in chim, amah le amah cu Pathian nih sual ka phawt lai lo tiah a ruah caah khin miding bantukin ai titer ti. Version dang ah maw Bible dang ah an lehmi ah i titirnak nun si. Cu i titirnak nun cu kan nih Laimi cu i ti cu kan thiam bak ko. Kawlram ah Kachin Kaya Kayin Chin timi tayinta tampi kan um. Cu tayinta vialte lakah biakinn a phan cemmi hi Chin miphun kan si. Kayin nakin Kachin nakin Chin hi Laimi hi biakinn a phan cem. A Lai Chin man ah hin kanmah Laimi hei te ko sin von fiang ko lai maw? Biakinn kan phan ko. Zarhpini phan ahcun ni sarih I mean niruk chung zu a dinmi pa zong zarhpini ahcun biakinn chuah lo a duh lo. Zarhpini von phan ahcun thianghlim te kan i hruk cio. Biakinn te an rak ra i von zoh ahcun ai hi nai miphun hi cu Pathian a duh tukmi, Pathian a ṭih tukmi, a fel tukmi, thlarau in khahmi te tiah miphun dang nih cun an ka ruah an kan ruah bak ko lai Laimi hi. Nain zarhpini i biakinn kan ra i kan i pumh ning le cawni khan cawni nga kan umtu zia i ai dang ning hi cu ho cu nan theih ko lai. Biakinn chungah cun duh nan um tuk ko nain na nun zia hi biakinn chung na umtu ning na um zia si lo cu. Zarhpini i na umtu ning hi na nun zia si lo. Na nun zia taktak cu Monday to Friday kha a si. Sihmanhsehlaw hau cio po zarhpini ah cun biakinn ah cun vancungmi te na lo i duhnung na um tuk i nai ti tir tuk nak kha ka von langhter ta bia si. Na pawng ṭhumi mai kha lo te von chim ta. Kan zo ah kan theih pah ko i ti tir lai ti ta ko. Right? I titir hau lo kan i thei cia ko nain titir kan thiam tuk i ka chim duhmi cu a ṭha ngaimi bantuk tein kan hoi umter cio nak kha ka ti bia si. Pathian kan ti lo ca cun kan sual lengmang ko. Bawipa nih dan an tat dih lo caah a poi lo ah na ruah dih hi. Kan chim ngam kan i ṭhipheih mi si lo maw? Dawtnak a simi Pathian nih sualnak hi dan tat ṭhiamṭhiam ko. Pathian cu dawtnak si ti bantukin khatalei ah kangh a mangmi zei si? Mei zong a si ve ti. Mah caah Bawipa nih caan ṭha an pek lio a si rih caah hin dan an tat dih lo caah hin a poi lo ah ruah hlah. Na van ṭhannak ni hi Maybe tuzan hi a donghnak si kho men. Thaizing zong a donghnak si kho men. Aho ma chim awk ṭha lo. Von zo law Israel pawl eh an ram te dai zirzer te um lio ah tiah an ruah lio ah ruah lo piin music puai an neih lio ah minung thong tampi kha Hamas pawl nih an luh hnu le an kah le thi ko cu. A ṭha ko ti an ruah lio ah thihnak a tlung ve ko. Aho hmanh nih hin thihnak le vanchiatnak i appointment pek in a rami si lo. Si lo maw? Aho hmanh in ruahcia bu te appointment lak bu te thimi kan um lo, an um lo, sorry, kan ka ti sual. Ka lai holh thiam ve lo ning hi. A thi bal bantukin maw? Aho hmanh nih appointment lak in thimi si lo, ruah lo pi in cu vanchiat a tlungmi cu a si. Chim duhmi cu Pathian nih dan a ka tel lo cu a poi lo ti phun in i ti ti riangmang i um ti hlah mu. Ralring kan in pek duh ko ka nau. Pathian ṭih lo in na duh ning paoh in na ummi hi ani ni khat ah ṭihnung tlukmi thil a tlung sual te lai. Ni a ka chuakter ngaimi le ka thinphanmi cu kan u le cheu kan an timi lirang le linak tiah khan an ti. Hau cu van thek ko cu right? Lirang cu mi fahnak pek lem lo mi aho man vei pek lem lo lirang cu a poi lo an ti. Nain lirang a chim lengmang mi pawl hi ani ni khat ah lihnak chim a hau caan phan te lai. Ka chim duhmi cu lirang an chim lengmang tikah khin a lem a lem le a dawnak ah lihnak kha a chim zong ai puaisak ti lo. Chim duhmi cu thil me te a poi lo poi lo te na tuah lengmang i cuticun ani ni khat ah thil nganpi a puai tukmi ah a chuah lai. Pathian ṭih lomi nunzia i a langmi cu a si. Laimi Pathian kan ṭih lo ning hi cu a ṭihnung bak in khaw ṭihnung a ra te lai. Pathian nih si cang seh ti tuah cang hnu ah cun a ngah lo. Ahohmanh nih hin tuah kho si lo. Atu kan Laitlang ah hin hlan lio ah ralkap he buai lengmang mi cu Laitlang salam ah hlan lio ah cun ralkap he buai lengmang mi cu Kayin pawl an si e, Kachin pawl an si e tiah Laitlang ah hin ralkap he buai lengmang timi hi a liam ciami kum hra kum 20 tuanbia cu um tuk lo right nain Kayin le Kachin an tonmi kan Laitlang ah hin zolo khuaningpi bakin zam i kan Laitlang Thantlang le bang cu nan theih ko cu hi a poi tuk ngaihchiat bak si ho cio pa kan i nuam lo nai ka chim duhmi cu Pathian nih siseh ti ahcun aho minung fa man kham kho si lo cu a duh ahcun a canter khawh ko ka ti bia Pathian dantatnak si tiah ka chim duhnak si lo who knows aho man chim awk ṭha lo cu right mah ca hi nu le pa hna Na innchungkhar ah nan fale cungah atu atu bantukin damlonak le buainak na tonmi man na lungfim lo si ahcun hi nakin a zualmi buainak a ra sual lai. Hi nakin ṭihnungmi thlichia le tilet na family ah a tlung sual lai. Kan i ṭhi phei lo nain ralring kan pek bia a si. Pathian nih cun a bia ning te rian ṭuan zungzal ko. Ahohmanh a thleidan lo. Pathian kan ṭih lomi kan palhnak, kan sualnak kan i ngaihchih a hau. Bawipa nih fiannak in pe ko seh. Cucaah miṭhalo pawl cu cu bantukin Pathian an ṭih lo caah kan ṭhalonak khua an i ruah peng. Cu pinah ti anmah le anmah cu Pathian i dantat lo caah ka ṭha ko ti an i ti ti le an um hna e ti relnak pathum pali ahcun a kaa chuak bia cu bia ṭhalo le lih lawng te an si i mifim si i thil ṭha tuah kha a ngol cang a ti. A kaa chung chuah bia cu lih lawng te si, Bawipa lawmh lonak bia lawng te chim lengmang ko a ti. Cu dong cu ai poisak lem lo ti. Ihkhun cung i a zau lio hmanh ah thil ṭhalo lawng kha a tuak. A tuahmi kha thil ṭha a um lo i thil ṭhalo kha a hua hna lo a ti. Thil ṭha kha a hua hna, ai sorry, thil ṭhalo kha a hua hna lo a ti. A ihkhun i a ruahmi kanmah ca i von chim si ahcun khua kan ruatmi hi nuamnak ca le cuticun Pathian duhlonak lawng te khua an ruat. Hiti ka chim ta lai, hoidang pawl ni 20 le ni khan rawl ul ding in khua an ruat lio ah, hoidang pawl ni 40 tlangkai i rawl ul ding ah an i tim lio ah, hoidang pawl ni sarih rawl ul thla an cam lio ah, hoidang pawl hi nikhat nazi pathum Bible rel ding in khua an ruat lio ah, kan nih Khrihfabu cheukhat, I mean Laimi cheukhat cu rawl ul zing zong tin bal lo, Bible rel zing zong tin bal lo right? Khoika lah shopping ka kal lai? Zeitik ah dah barbecue ka rawh kho lai? Pakhat nu nih ngeimi lai thil te zeitik ah ka ngei kho ve lai? Zeitik ah ka motor ka cawk kho te lai? Ti bantukin zeitik ah ka inn ka rem khawh lai? Zeitik ah motor thar ka cawk khawh lai? Ti bantuk taksa nuamnak le zeitik ah ngaseu ka kal lai? Zeitik ah khem ka kal lai? Ram ka ria lai? Tiva ka kal lai? Ti bantukin taksa lei nuamnak lawng te khua kan ruannak kong kha a chimmi cu a si. Na pawng ṭhumi von ṭhangh ta. Bible nih na sining a chim cang hi van ti ta. Bible nih na sining an chim cang tiah. Sihmanhsehlaw Bawipa ca i i pek ding cu i tim bal lo. Mah duhnak lawng te ai timmi kan tam tuk. Lungthlen cang ning, Bawipa duh ning kal hlan cang ni tiah khua ruat bak lo. A tam u khua ruatmi cu taksa nuamnak ca lawng te phundang ka chim ahcun Pathian nakin thil dang lawng te kan kawl cang. Cucaah chunglei kan zawnnak a ruang pakhatnak cu Pathian kan ṭih lo caah a si. Pahnihnak cu Pathian nakin thil dang duh deuh ruangah a si. Pathian nakin thil dang ka von ti tikah vawleicung thil ka ti bia thlarau le thil si loin na von fian ko lai. Pathian nakin thil dang kan duh. Laimi nih kan duhmi cu Pathian nakin tangka kan duh deuh. Pathian nakin thilri kan duh, inn ṭha kan duh, motor ṭha kan duh, inn kan von ngei ni zong a za rih lo, sofa ṭha ṭha kan duh, TV nganpi kan duh, ihkhun ṭha ṭha kan duh, sui le ngun kan duh, hnipuan zong ah hin aman fak fak brand ṭha ṭha lawng te kan buaipi cang. Midang nih chimmi bia kan chimh lai. Nan nih CBC cu ti zarhpini ah kan i pum ngam lo ti. Zeicah tiah cun nan parking lo kan zo ah le a rai pum i kan zo ah hin motor ai zuami le hnipuan zuami nan lo ti. Khuatalei rami le bang hna cu kan i pum ngam ti lo. Kan nak hrukmi kan nak phawmi kan hnipuan hna cu nan maika cu a naute khuatalei a kaimi a rak thei tuk ti. Nan sinah cun ati kan i pum ngam lo an ti le a si hnga maw ti ka von ngial le zapi cu nan si lo nain mi cheukhat cu an si pah ko rua rai si cu nutung le bang amin nu le bang cu nan zual tuk cu zarhpini voikhat te hruk dingmi lai thil kha na closet ah hin hruk cawk lo na nei a tam khawh ning cu a cu zong cu a thar chuah fatin ten na mit a thi lengmang ko i caan tlaitu nu maw hmai von chuah min khaman tuk te kha ka nei bal lo mi te si le khoi kai na cawng hnga aw ti hrawng hra hruk cuk lo nei nu zong ah ngol nai tim rih lo tu tiang na kawl thiam thiam ruahnak van cheu bia si nu vialte tu nu kum thum thil thuam ahcun shopping na kal hau lai lo zeicahtiah na ngei ciami thil hi tu nu kum thum cu khit a nau cia lai lo dei au lai lo Salo maw? Pa can na pawng ṭhumi van ti ta nu popo kha tu nu kum thil cu thil thuam ca shopping kal duh ti hlah van ti. Na ngei ciami nih an za tuk ko lai cu. Tak te cu. Khuapi ummi kan ni le pawl hi pa ummi maw? Hi tluk in thil ṭha nan nei cangmi zong ah khi atu tiang ah khin nan kawl dih. A zuartu zong a zuartu, a cawktu zong nan cawk i a mak ko. A zuartu pawl an mak ngai ve. Tangka nei lo e ti cang a poi lo e leiba in cawk kon ti ṭhiam ṭhiam. Hmailei ah cun Lai thil ca credit kan han pek cang lai ka zum ko. Capo biatak te atu hi Lai thil cawknak ca tangka hi cawi sel ka rum tuk cang lai ka zum. Cheukhat nih cu a poi lo e vai ah Terry Trump muh tik tu ah van ka cham te ti hrawng hrang. Nanmah zong a cawktu zong nan cawk, a zuartu zong an zuar, an rum chinchin i a donghnak ah cun sipuai tama pakhat nan rumtir chinchin le right? Thil thuamnak a ṭha lo ka ti lo, a herh lo ka ti lo, a za tawk te cu za ve ko nain ka ti duhmi cu a over tuk ka van ti bia kha si. A luan tuk cang cu right? A luan tuk cang cu mah tangka vialte hi voi a si a khua cu chim ah ṭha la lo khua pakhat ah na ngeimi lai thil vialte hi amah man si loin half price in khan van tuak law zeizat man hrawng na ngei hnga tiah pakhat nu cu ka fial a va tuah taktak inn va fan a ngeimi lai thil vialte a tuak sawsawh nuamnak a hei ti ve zanga man kha zani sawma in a tuak zaruk man kha sathum in a tuak a von tuak a von tuak a von tuak a von tuak i thaizing ah a ka chimh siapa ka neimi vialte hi zuar sehlaw thong 60 deng mang chuak lai ti cu man cu half price si mu nanmah cio zong nu cio zong hi so chim duhmi cu Pathian nakin Thilri ah a buaimi, right? Pathian nakin hnipuan a crazy deuhmi. Tangka kan nei le cangka in thilri maw, hnipuan maw, motor ma nu nih cun hnipuan a si lai. Pa nih cun motor a buai tuk. Kannih cu cutuk bing truck hi kan hmuh lem lo. Cheukhat khua ka hmuhmi cu pa pawl truck an crazy pi tuk le truck motor pick up timi khi an cawk i a inn man nakin a motor leiba tam deuh. Si? A motor man kha phun khat cun a insurance kha phun khat. An la kha tam si le phun dang ma kha tu cu le ma le income ci u si. Thlakhat ah thong hra na ei si ahcun poi lem lo cu ma thong khan hai peng mi cu. Atu cu salo. Thlakhat ah hin thong ni thum te ei mi pa nih hin Truck ngan pi cu mirum pawl hmangmi bantukin Mirang pawl le Mexico pawl truck an cawkmi cu an rianṭuan a herh pa khan thilri phorhnak ah khan silole dawhnak ca an hei hmang pa cu kan nih Laipa truck cawk ve mi cu rianṭuannak zong le herh fawn lo. Kum khat ah voi khat hrawng in sakahnak ca le tiva kalnak ca hrawng an hmang le a cu tham cu a ka ti ka duh na ka mi zong na mu fan na ka tak fawn lo a cawk in cawk lo nai miak do le ka ti si cu. Thilri ah zeitik ah maw ka motor kaa cawk khawh lai, zeitik ah maw nuamnak kal khawh lai timi Pathian nakin Laimi nih nuamnak kan duh tuk cang. Aho ma kan mawhchiatmi si lo, kan zawnnak kan sining kan von lakter hmasa pi a si. Pathian kan ṭih lo, Pathian nakin tangka kan duh, Pathian nakin nuamnak kan duh, Pathian nakin thilri kan duh, Pathian nakin minung nih pekmi sunparnak, minung min hma kan kawl deuh cang. Cucu kan zawnnak cu a si. Tangka ruangah chungkhar tampi an buai cang hi. Tangka ruangah Pathian nih an hla tuk cang hi. Cucaah Laimi a kan zawtertu a pathumnak cu Pathian nakin a von timi ai tel nain tangka ruangah khin a si. Cun an kan zawtertu cu pumsa duhnak ruangah cucu a palinak a si. Panganak ka van chim si ahcun uahnak le phorhlawtnak nih kan chunglei nun a kan zawtter bak. Pathian hmai ah kan i uah. Pathian hmai ah kan i phorhlawt. Kan comi thluachuah kha kan i uahpimi ai dang cio ko lai ka zumh ko. Cheukhat cu an fimnak an i uahpi, cheukhat cu an thiamnak an i uahpi, cheukhat cu an rumnak an i uahpi. Mah le uahpimi cu ai dang cio ko. Zeikhum si ah uahnak na nei cang ahcun phorhlawtpimi na nei cang ahcun Pathian nakin ka ti bia si maw? Na fimnak, na rumnak, na muidawhnak, na pumrua ṭhatnak le na thilti khawhnak le na minthannak nai uahpi i nai phorhlawt cang ahcun na zaw cang lai. Na zaw bak lai. Mi phorhlawt pawl hi an zaw tuk lawlaw si. Cucu kanmah Laimi zong a si. Cheukhat pastor pawl ka ngaihchia ngai. An rian an i phorhlawtpi. Kan fim, kan thiam ti phun in an i umter. Ahau ka ti tu hnawm i si lo. An position an i an i an i phorhlawtpi, an i uahpi. Cu nih cun cupa cu thlarau lei a ṭumtir bak ko. A zawttir ka ti bia. Cu bantukin uahnak le phorhlawtnak nih hin a von i pehzulhmi cu zeidah a si ti ahcun lungthin ṭhum duh ti lo Pathian hmai ah. Lungthin ṭhum a duh ti lo. Cucu kan zawnnak a ruang panganak cu a si. Lungthin ṭhumh duh lonak nih hin an kan zawtter bak. Kan lung kan i ṭhum lo deuhdeuh ahcun kanmah rak kan cei lai. Biafang dang ka chim ahcun Pathian he nai zuam cawh ahcun a sungtu cu nangmah na si lai. Pathian cu zeitik hmanh ah a fak bal lai lo. Na ti hnawh deuhdeuh le nangmah na zual chinchin lai. Nangmah le keimah minung um hlan ihsin Pathian cu amah lawng te a tlamtling cia tu a si. Amah pakhat te lawng zongah khin herhbaunak a um lo. Sihmanhsehlaw cu amah lawng te tlin cia tu Pathian kha vai zuam cawh lai ce. Laimi tampi Pathian he zuam cawh phun in kan lungthin kan i ṭhum duh lo caah kanmah duhnak lawng hi i pah chih peng in kan um caah kan zual chinchin, kan cei chinchin, kan zaw chinchin nak cu a si. Lungfim kan cu cang, Bawipa nih damnak in pe ko seh. Cucu lungkhon ti khawh a si. Lunghak ti khawh a si. Khakha saram lungput bantukin a si. La le rang bantukin hrut hlah a ti. Cu ra le la le rang kong ah hin saram he tahchunh van chim. Cun Salm caṭialtu nih hin Salm number 73 relnak 22 zongah amah le amah kha saram bakin ai chimmi te ka van rel piak ta lai. Cu hnu ah kan lungthin saram he a lawh ning kha ka van langhter ta lai maw. Salm number 73 relnak 22 kha Salm number 73 relnak 22 ah. Psalm number 73 relnak 22 ka hrut i zeiman ka hngalh thiam lo. Na cung i ka umtu ning cu saram umtu ning bantuk a si a ti. Zei umtu ning bantuk a ti? Okay, amah Salm catialtu zong nih hin hihi cu vaya a ṭihcia cu ka von hngalh lo nain David hi si ṭheo lai tiah khin keimah ka hngalh tawk te ah khan ka palh sile von ka theihthiam ko u law. A ruang cu Salm hla paoh hi David nih ṭialmi si lo, Solomon nih ṭialmi zong a um, midang nih ṭialmi zong a um i zeikhum si ah a von fianmi cu hika zawn i a ṭialtu pa nih Pathian hmai ah a sining kha a chim bak ve. Phundang ka chim sile Bible chung i a telmi Pathian bia si caah kanmah sining zong a si ve. Bawipa na hmai ah ka hrut tuk a ti. Ka hrut tuknak ah ka umtu ning hi zei a lo a ti? Saram bantuk a ti. Cuti si ahcun saram nunzia hi zei bantuk dah a si timi ka van langhter ta lai tawi tein. Cu hnu ah khin la le rangkong zong ka van chim ta lai. So saram hi zingka in ih tiang i zei saram paoh te, cakei, vom, rul, ar, zei paoh te von ruah u law, saram nih khua dei tikah an tho, rawl an kawl, anmah le saram phun khat te lian te an i cil, nau hna an pawi. Cu hnu ah zan phan tikah an ba tikah an it pe, an hngelh ve. Cu saram a si. Saram nih chun i tlak ah Pathian a biak ti, Pathian caan pek ti um bal lo, right? So nang saram a tho, nang na tho ve. Saram rawl a kawl, nang zong rian a tuan ve. Saram zong amah le phun khat te lian te an i cel, nang zong na family te hawikom nan tuah, right? Saram zong nau nei, nang zong nau na nei ve ko. Saram zan phan tikah i ṭhan, nang zong na i ṭhan ve. Chun ni tlak zingka ten zingka in zan tiangah saram nih Pathian thangṭhat le Pathian caan pek ti um lo. Nang zong cu na thawka in na i ṭhan tiang i chun ni tlak ah minute pakhat, second pakhat man caan na pek lo ahcun Pathian min hmu ah zei na lawh pah cang? Saram na si kan ti lo, Bible nih na si a ti lo, bantuk a timi bia si maw? Lai holh ah fiang ko, saram bantuk a si, ka umtu ning hi saram bantuk a si tiah, saram bantuk hru hlah, la bantuk zong in hru hlah ti bantuk ti. Cucaah chun ni tlak Pathian caan pek lomi cu saram bantuk an lawh pah an umtu ning. Cucu a phun khatnak. En a phun nihnak saram lawhnak nunzia cu saram cu taksa an nei and thinlung an nei, thlarau an nei lo caah saram nih a nun hnawhchanmi cu a taksa ca le a lungduhnak ca, lungduhnak zulh le taksa ca lawngah a nun hnawh, cucu saram lungput a si. Nain kannih minung cu saram nakin a let in sangmi kan si. James 1:18 ah sermi thil vialte lakah kannih minung cu cungnung bik kan si. Cucaah kannih minung cu saram bantukin taksa le thinlung lawng kan si lo. Thlarau kan nei si lo maw? Thlarau zungzal a nun dingmi kan nei. Sihmanhsehlaw von ruat u law, saram cu thlarau a nei lo ca, thlarau ca ruat lo tein taksa le lungduhnak lawng zulh in a nung. Nang cu minung na si, thlarau na ngei ko bu ah na thlarau ca khuaruat bak loin taksa le lungduhnak ca lawng i zulh i na nun ahcun Pathian min hmu ah zei na lawh pah cang? Keimah ka chim lo, nangmah te nai chimmi si maw? Cucu Bible nih hrilhfiahmi. Thlarau na ngei ko bu in na thlarau ca khuaruat bak loin na taksa duhnak lawng tein na zulh in na tuah peng, na nun peng, na lung duhnak lawng tein na zulh peng, na thlarau ca na rual bak lo, zungzal ca rual loin na taksa le na lung ca lawng na zulh peng ahcun Pathian min mua saram bantuk na si lai hi. Na pawng ṭhumi ka von ṭhang pah law, saram bantuk nun cu duh ti hlah von ti ta, saram na si lo hi von ti ta, saram bantuk nun cu duh ti hlah, saram na si lo hi, right? Khanakin ti a zual khunmi rang le la kong a chimmi cu hitin si. A min bak kha a von khen, a von langhter ruangah khin lang le rang le la kong, la ra la sining le rang a sining ka von langhter lai. Rang hi vawleicung saram vialte lakah a ralṭha bikmi saram ah ai tel. Aho nakman nih a ralṭha ti ahcun ti, Chintei le cakei nakman in a ralṭha. Zeicaah ti ahcun raltuknak ah an hmang tawnmi hi rang a si. Bawm a puak zongah rang nih ṭih lo. Zeitluk in meithal kap le fei he nam he zuan nawh zongah thi le vei he a hawile pawl thi cuahmah zongah a ṭih bak lo. A pah ngam thluahmah ko. Khakha rang lungput a si. Cucaah rang bantuk hrut hlah van ti tikah mi cheukhat nunzia hi rang lungput a lawhmi kan tam tuk. Pathian ṭih bak lo. Hi tluk in kan pawngkam ah family dang na harnak an ton cuahmah zongah an zaw i an thi an tlu an rilh zongah kan hmuh zongah kanmah le phan lai lo ti chim awk ṭha lo rai. A phan khawh ko ti thei ko bu zongah atu tiang sual ngaihchih ai tim lo i rang bantuk in zawt zong ṭih lo Pathian zong ṭih lo pah thluahmah mi Laimi zakhat ah 90 hrawng si men lai. Pathian ṭih bak loin duhning paoh in a pah ngami khakha rang lungput a si. Cun la lungput ka van langhter ṭhan lai. La tu cu rang bantuk a si huai lo. La ki rang nakin a pum a fa tuk half rong a fa maw? A pum fate sinain La nih hin a von ṭhut cang ahcun ka duh ti lo a von ti cang ahcun a hnuk hnuk awk a ṭha ti lo. Pum fate sinain von hnuk len zongah a ra lo. Hnu lei in vuak chih len zongah a duh ti lo la nih. A taksa a fak len zongah ka duh ti lo a ti i a ṭhut cang hnu ahcun zei taktak te hmanh tuah khawh fial khawh si ti lo. Khakha lungkhong timi si. Vawlei cung i saram vialte lakah a lungkhong cem la a si. Saram dang vialte pawl cu von i ṭhi phei ahcun an ṭih pah, an lau pah i an tho ko. Caw le napi pawl zong pumrua ngan ko nain von i ti deuh ahcun an kal. Pumrua fate si nain duh ti lo ti um cang hnu ahcun a fial fial khawh si ti lomi hi la si. Sile ṭhumi vialte la maw na si rang? Na pawng ṭhumi kha nan i theih pa von ka hal ta, zei dah ka lawh pa von i ti dah? Von i hal ta. Cheukhat cu lang rang bantuk nan si. Cheukhat cu la bantuk nan si. Right? Lunghakmi va zo law rang bantuk in a ralṭha kan hoi tlawm deuh ko lai kan hoi ti ko lai. Right? Ni hngal tuk le zei rel lo in sualnak tuah tum kan si lo hmanh ah nain ka von chim khawhmi cu Laimi hi la bantuk ka lawhternak ruang cu pumrua fa lakah cun ti mirang pumrua ngan pipi nak hmanh in kan lung a khon ning cu na duh ti lo ti hnu ah cun ti zeitluk in sawm len zongah na duh ti lo. Lai pa pasal na hoi ti cang i na duh lo nak zawn ah cun a fial fial awk zong na ṭha lo, a for for awk zong na ṭha lo, a lem lem kho zong na si lo, lem kho zong na si lo, for kho zong na si lo, fon fak kho zong na si lo, ṭhihphei kho zong na si ti lo. Na duh lo nak kong ah cun a zeitin man ti awk na ṭha lo, la nakin na zual deuh. Bawipa nih fiannak in pe ko seh. Kan lung a hak tuk law law si. Kan lung a khon tuk law law. Pathian kan ṭih lo tuk law law. Pathian nakin vawlei lei thil lawngte, taksa le thinlung ca lawngte kan zulh caah kan zaw. Na family a zaw, na nunnak a zaw, Khrihfabu a zaw. Nu le pa hna, cucaah cucu kan sining a si ti kan theih cang ahcun kan i ngaihchih a hau. Tunai ka langhtermi sualnak vialte hi mawhchiat i sual phawt ding ka langhtermi a si lo. Na sining na von hngalhnak ca ka von langhter bia a si. A dihlak pi cu na si theng lai lo nain ka chim ciami chungah na sining tlawmpal cu ai tel ve ko lai ka zumh ko. Si lo maw? Cucaah dam taktak na duh ahcun nu le pa u le nau naa ngaihchih hau. Na sualnak lungtak te ngaihchih hau. Sual ngaihchih timi te hi a sullam te fiannak dingah ka von langhter ahcun cheukhat cu mitthli tlak le ṭap nu lawng i hla von sak nu i von tluk von ril nu lawng i sual ngaihchihnak kha sarua tiah an ruah. No. Sual ngaihchihnak taktak cu kha bantuk kha si lo. Kha pawl kha cu le a theitlai le a von kal. A hram taktak kha cu sual ngaihchihnak a hram thawknak cu decision an timi lungthin biachahnak in ai thawkmi si. Lungthin biachahnak ai thawk phunnak a chim si le na thinlung nai thlenmi kha si. Lai holh ahcun nan lung i let ṭhan ti khawh si ko. Let khawh si ko. Na thinlung biachahnak nih cucu sual ngaihchihnak taktak a hram thawknak cu a si. Pathian nakin nuamnak ka duh deuh kai fiang. Pathian ṭih loin lungkhong ngai in ka duh ning paoh ka rak um. Saram bantuk ka si. Chun nitlak Bawipa caan pek loin Pathian ṭih loin ka rak um ko. Ka pal bak ko Bawipa. Nangmah nakin tangka ka duh deuh, hnipuan ka duh deuh, thil ka duh deuh, nuamnak ka duh deuh. Bawipa nangmah nakin cu paoh kha paoh ka duh deuh. Cucu ka sualnak si, ka palnak si, ka thei ko Bawipa. Cucaah tuzan ihsin thawk in cu bantuk nun ka duh ti lo ca. Bawipa nangmah lei ah ka kal cang lai tiah lungthin biachahnak a tuahmi hi sual ngaihchihnak cu a si. Hallelujah! Cheukhat cu sual ngaihchih u tiah cawnpiaktu nih an sawm tikah an khup cu an bil ko lai, an kut cu an thlir ko e, Bawipa kai ngaihchih ko e an ti nain an tuahmi ṭhatlonak merta an tim hlei lo. An thinlung chungah ka ti bia si. Na tuahmi sualnak na thinlung chungin mertak nai tim hlan lo chung kaltak ding in lungthin biachana na tuah hlan lo chung cu naa ngaichih rih lo tinak si. Sual ngaihchih loin Bawipa ai lawm kho lo. Sual ngaihchih loin thlarau lei ah a thiang thlarau fakpi rianṭuan khawh si lo. Zeicah amah Pathian bia a si. Sual ngaihchihnak nun a ngeihmi hna cu Bawipa nih a zaangfak a ti. Hallelujah. Psalm number 34 relnak 18nak ah Laiholh ahcun lung a dongmi kha Bawipa nih a umpi hna i ruahchannak a ngei lomi kha a khamh hna a ti. Cucu Laiholh ah a van lehmi cu a si. Version dang si ahcun lungtak tein sual a ngaihchih i lungthin a ṭhumhmi cu Bawipa nih a chanchuah hna a ti. A lungthin ai ṭhum i lungtak te aa ngaihchihmi hna cu Bawipa nih khuaruahhar in a chanchuah. A lungthin a ṭhummi, a lungthin a kekkuaimi ti khawh a si. Mirang holh version ahcun broken heart tiah khan an leh. Lungthin kekkuai in sual aa ngaihchihmi cu Bawipa nih a duh tukmi a si. Raithawinak le khangthawinak nakin ka duh deuhmi cu sual ngaihchihnak le nawlngaihnak lungthin toidornak lungthin cu a si a ti. Na lenglei nakin na lungthin Bawipa nih a zoh deuh. Cucaah lungthin ai ṭhum i Bawipa nangmah he kai zuam cawh sual i nangmah ṭih lo tein ka duh ning in ka um sual caah hi harnak, hi buainak, hi bantukin ka nun a rocarnak a si. Bawipa kaa theih. Cucaah Bawipa ka sualnak cu na hmaika kai phuang ko tiin lungtak tein sual ngaihchihnak he Pathian lei a rak mermi cu khuaruahhar Bawipa nih damnak a pek. Khuaruahhar Bawipa nih a nunnak ah a thi ciami pawl kha a nunter ṭhan. Revival timi nunter ṭhannak ṭhanghphawhnak a pek. Hallelujah! Atutan zara hin kan duhsak piak cemmi cu Pathian duh lo ti na thei ko bu ah na tuahmi na sualnak lungtak te ngaihchih dingah kan duhsak piakmi cu a si. Sual ngaihchih loin nun thlen khawh a si lo. Nu le pa na simple tein inn hal tuah ning law atu i na kal hlanmi tu zing tiang in na kal hlanmi nun zia kha zeitik tiang dah na kal hlan rih lai? Pathian lei ah zeitik ah dah nai mer lai? Atu tiangah Pathian lei kal hlan duh loin na zo tawnmi maw na zo peng lai, na fu tawnnak hmun maw na fu peng rih ko lai, na ei tawnmi le na din tawnmi maw na din peng rih ko lai, na tuah tawnmi maw na tuah peng rih ko lai. Zeitik ah dah na lungfim lai i naa ngaihchih te lai? Na kum zong a upa cang hi. Hitin na kal hlan lengmang ruangah nangmah hrimhrim zong chunglei ah lawmhnak daihnak hnangamnak na nei lo hi. Nangmah le nangmah zong na diriam lai lo ti ka theih ko ee. Chunglei ah ka dam lo ti nangmah te nai hngalh si ahcun lungfim law Bawipa lei ah mer cang hna u si. Hallelujah. Bawipa lei i na mer ahcun Bawipa nih cun khuaruahhar bak a thiang thlarau ṭhawnnak in na chunglei ah fakpi rian ṭuan lai. Khuaruahhar in rian a ṭuan lai. Khuaruahhar bakin luannak damnak a kan pek lai. Thaizing ah ka cawnpiak lai dingmi cu zing pahra in mi cheukhat cu an i ngaihchih khawh lonak a ruang cu ṭemṭawntu ṭhalo pawl an nei. Tunai ka chimmi a dihlak si rih lo, phun nga hrawng ka van chim. Ṭemṭawnnak kan nunnak ah a phunphun a um, ṭihnung taktakmi ṭemṭawnnak a phunphun. Cu ṭemṭawnnak pawl cu kei nih cun unseen chain tiah min hmuh khawh lo hri pawl tiah khan ka van chim tawn i cu pawl cu thazing ah ka langhter te lai. Mah tikah tuzan i ka chim lomi lakah hi ami tuzan ka chim i tlawmte lawng si rih. Thaizing ah cu bantuk kan nunnak, kan miphun, na nunnak, na family an ṭemṭawntu na hngalh a si ahcun cu ṭemṭawnnak chung ihsin luatnak taktak, a kan pek khonak a lam a kan pek khotu kha na von hngalh lai i a luat taktakmi lawng nih hin lunglawmnak in Pathian lei ah an kal hlan khawh lai. Hallelujah! A hmasa bik in cu bantukin kan luatnak ding caah cu bantukin Pathian duh ning te kan kal hlan khawhnak ding caah tu zan ah damnak kan herh. Hallelujah! Na lungthin dam hau, na chunglei zawnnak na dam hau. Keimah nih kan damter kho lo. An damter khotu cu Jesuh lawnglawng si lai. Kan Pathian lawnglawng si lai. A hau dah damter lai ti ahcun sual ngaihchihnak he Bawipa lei a rak i mermi cu a takin Bawipa nih a damter te lai. Dam kan cu cang. Sual mertak kan cu cang. Cutin lo ahcun hi nakin a zual deuhmi zawtnak na cungah a tlung sual lai. A za tawk in sualnak na tuah cang. Bawipa lei ah kal han usih law a tangmi na nuncan te hi cu Bawipa duhning tein a kar hlanmi nun ngeih ve cang na usih. Ka bia ka von dihternak ah kan caan hi chim awk a ṭha lo. Vawlei ral thumnak hi a chuah khawh ta kaw. Atu hi an chim cuahmah cang hi. Ram khat le ram khat acu ram nih kha ram ka bawm lai ti. America nih Israel na dirkamh ca na bawm caah tiah Taluk zong nih kan hna tla lo an ti. Russia zong nih kan kem ti phun in an um cang. Na bawm cu kan bawm khawh ve ko ti phun in kan um. A pawng i Syria ram pawl Iraq ram pawl zong nih hin kanmah Muslim phun khat hitin nan tuah to ahcun kan duh ve lo kan zo sawsawh ve lo tiah mah le ṭanmi ram cio kha hei bawmh ahcun a rak ṭhawn hnawh ko lai. Ral thumnak vawlei lar thumnak pi a cang khawh ko. Chim duhmi cu caan donghnak hi phan khawh ko dah kaw. Ahohmanh kan hmailei ca kan chim awk ṭha lo. Zeidah ka van chim duh ti ahcun cucaah hmailei timi ahohmanh kan theih lo caah atu timi caan kan ngeih lio te ah Pathian lei ah mer ve cang hna usih. Hallelujah. Rian ka ṭuan lai, tangka ka khawn lai, cucu ka cawk lai ti lawng te vawlei lei lawng te na ruahmi ruah lo pi ah a dong sual lai. Nu le pa hna Bible chungah nan thei ciami a thi lai ding ah vailam cungah Jesuh pawng ah hin a donghnak bik ka thi cang lai timi theimi pa nih caan amah ca cu nunnak a donghnak bik si. A nunnak a dong lai deng ah a sualnak aa ngaichih i Bawipa ka philh hlah a von ti tikah Jesuh nih nihin hrimhrim ah paradise ah keimah ka um lai ti. Hallelujah! Cucaah a tlai ti a um lo ruangah hin a tang rihmi kan kan caan vialte cu Bawipa duhning ten a nungmi nun ngeihnak ding ca kan sualnak i ngaihchih u si law tuzan hrimhrim ah Bawipa lei ah mer cang hna u si. Kan Pathian min thangṭhat um ko seh. A cohlanmi a tak tein zumnak in a lakmi cu nan dam bak lai. Lungthin innka ong in a cohlan i aa ngaichihmi cu nan dam taktak te lai timi Pathian bia in thazaang kan pek hna.